díobh go léir. Can you hear me? Okay, níl mór an gaeilge gom, ní gaeilgeoir mise is bhíon beagna bearlá leir, bíon bearlá leir beagna an tamar fad ach tá mé ag éirí níos mó gaeilge leirt. Agus sin an fáin ar dúirt rosadum an bhaid sinna seo I dhéanamh, dúirt mé, So, bhfuil go bheith tú canálta agus grábharlam. Okay. Well, is mise Venus Kumara ach tá animela gomanis Banshee. Banshee na hairan is an gom sinis. Tush goálam chaint faoin bás, you know. Agus bhálam tú hógan níos mó in aithne le de chuid bás. Tás gur cheapam go bhfuil bás mar chara dit. Fáim idir fad bás, ach sa tír seo is tóilm go bhfuil agléir lá an daoine faoine bhín a chuid bás féin. Fiú is tóilm go bhfuil agléir daoine chaint faoine chuid bás féin. Bíon, well, yeah, so ní srein sér domsa an bás. Nuair bhí mé ein bliain díos fuair mé bás an ospidéal agus, well, ní mé fós, tá mé fós bio, well, tá mé arás. Tá mé arás. Well, stoi. Beidir bhfuil siad go léir mar ní list go. Ach sin amach, tháinig na daoine a bhí marmh, tháinig siad chun rudaí a rá le chuid gaolta. Chuir sé seach ar bhearm a bháthair, ceap sí, níor ceap sé go raibh sé sin go maith domsa in éair. Ach, tugann cad ar ágam, anmhaith. Ní dóilm gur féidir le mo chuirde gur mágad. So, yeah, tháinig si domsa chun rudaí a rá le chud gaolta agus nuair bhí mé níos éasta bhí mé ag obair mar healer le feadh fiche níos mó ná fiche bliain agus tháinig gaolta na daoine cuam chun rudaí a rá le mo clients agus ní raibh orm na rudaí sin a rá dus na daoine tuisgur ní raibh well, ceap mé gur ceapan siad go mbeidh mé sais weird agus, well, tá míad go léir weird ach, bhí sé tábhacht an obair a dhéanamh agus airgad a dhéanamh freisin. So ní raibh orm na rudaí sin a rá dus na daoine ach bhí na gaolta a bhí marmh, bhí siad like, come on, operation, agus like, oh god, okay. Agus dúirt mí na rudaí dus na daoine a bhí ann ar an healing table, dúirt mé dus na clients gur raibh rud le rá ag den éigean agus dus na daoine sin, agus bhí siad aroused, is that really happy? Yeah, bhí siad lánsásta leis na rudaí a bhí le rá. Agus dúir sé, oh yeah, sin má auntie, agus dúir dearann siad rudaí cosú le aber le ná bheith caithfh tabach, you know. Agus I was like, oh come on, like, agus dúirt mé le my clients dúirt tá ban ag na seo agus tá sí ag rá dom a rá dit gan tabach a caithfh agus dúirann siad what she look like agus there mé gashi mar sin agus dúir siad oh sin má auntie agus fuair sí bás le lung cancer nó rud éigean, agus rudaí mar sin agus they're like okay agus bhí na daoine ag teacht arás chum agus agus bhí ní dóilm go raibh sé
go tháinig na daoine chum tuis gur bhór mé bás nó míle agam agus well míle agam cuma okay yeah agus beidir 7 bliain ó hin fuair mé amach go raibh go bhfuil cancer agam ach agus well ní chuir sé seachar you know ní raibh mé bhí an uachnas orm sa domhan tuis well chail mé beag nach gach fear bhí mé go mór le fuair siad go léir bás agus fuair gach de a leanamh bhí am a bholadh bás agus ma madrí agus bhí an uachnas orm is ní raibh orm fanacht agus so mar sin ní dúirt mé aon rud léon duine an ceap mé gur cara é an bás mé a thógan as an domhan seo ach anis bháil an bheith beo stoi so tá mé fós an seo agus tá cancer fós agam agus ní bhór mé bás so ach yeah nuair táignas or you know ní sé chuann sé seach a bhear so oh yeah so tá an bás in ann dúinn ullaigh sin é nach chuil bhfuil aon duine an seo part of artificial intelligence nó rud mar sin bhfuil okay tá sibh go léir human an bhfuil aon duine an seo nach bhfuil human okay calcular so tá part sheep well tá sé sin bhfuil sé sin go okay well tá an bás a going tá an bás an dúinn oh yeah tá spéciú okay okay tá mé caint gaeilge nisní lís chum céin fá níl mór an gaeilge gom so beidir go bhfuil okay caid mé na rudí seo a léamh tuis gur rinne mé a lán obair den caint seo inniu agus ach ní raibh an gaeilge gom thug líam an mhainlí gur mé mágad agus ránán ar snodig agus chulaman snodig chabhar dom in the past couple of days so tá rudí scríocha agam so caid mé a léamh an bhfuil sin calcular okay so agus yeah okay is so scríomh mé seo tá an bás in ann dúinn ullaigh well tá is going is iontach an tionchar atá ag an más ar an mbeatha nach bhfuil well okay credum gur lú chara grábhar é an más dúinn a chuiníonn muid beo agus a dúiríonn muid I dro oh hang on a minute I just skipped forward skipping me forwardy hang on we may touch I get later so yes okay well ní raibh aglar an rih mo chuid bás well tá is go céim fá nach raibh agla bhí an uachnas an downer ní raibh ar an bhean seo ach le lán daoine tá agla an downer ar lán daoine rih a chuid bhás féin agus tá agla ar daoine caint faoin a bhid bhás féin bíonn sibh bíon míad ábailte caint faoi duine éigean atá ag fáil bás ach níl míad ábailte caint faoin arbhás féin well Níl is gom cén fá, well is dóilm go bhfuil lán agla ar daoine. So smaoinnig mar an cheist sin cén fá go bhfuil daoine, cén fá go bhfuil an méid sin agla ar daoine. Agus tá cúpla rudaí le rágam, cos chuir mé an cheist orm, cos bhí mé chun an caint seo dhéanamh freisin. Agus smaoinir so ceapan go bhfuil an méid sin agla ar daoine, tá gur chúla míad in éireann rih
Judgment Day. Judgment Day. Judgment Day. Okay. Thursday Carcolor so is I can understand go well on agla shin Dini with Judgment Day. Agus is at a tusker capan dini go well dia lawn le gra. Unconditional gra, yeah? Gra. Ach, Belgigen, Capendini gur féidir le dia, agus beidir go bhfuil dia ag fihimh leis an am sin go bhain tú bás. Agus gur ahraíonn dia go dtí character eile cosúla Judge Judy. Agus tá sé ag fanacht leat agus le Judgment Day. An bhfuil tú ag dul go dtí heaven or hell. Okay, well, beidir bhfuil sé sin an fá go bhfuil daoine a go bhfuil agla daoine because, there's this idea of heaven and hell. Ach, bhór éireann, mar siad a thola. Ná bach leis na scéaltaí sin, tá siad go bhór éireann. Níl tú ach ag chur judgment agus agla earth féin. Nach bhfuil go leor stress I héal a bheith smíle mar sin. No, nach chur níos mó stress earth féin. Is dóí lom go méid sin níos fardit bheith cosúil le dia atá lán le grá. Agus an méid sin grá a thuirt ditse agus a thuirt dit féin. Thug grá dit féin. Tá sin carcolóir. Nuair bhí mé dóg dúirt a daoine, oh, that person really loves himself. Well, yeah, go hána bhá. Nach bhfuil sé sin go díal go bhfuil grá ag daoine ribh a chuid féin, or whatever you say, I ribh dóibh féin, yeah. Okay, tá gachar le carcolóir. Ní féidir ach dia atá lán le grá bheith in rá leat. Agus ní léon Judgment Day. Well, ní dói go bhfuil Judge Judy ag fanacht. Ní dói lom go bhfuil dia cosúla Judge Judy ag deir an lá. So, ná bach. Okay. Okay, agus ceap mé gur seans eile go bhfuil fear of the unknown oring freisin, agus sin fá eile go bhfuil agla ar daoine ribh a chuid bhás. Agus tuis nach bhfuil is ag daoine cad a thar loig ar an bhás. Well, caiig mé rá nach bhfuil is cad a tharlíonn I ngach nó méid I a héal. Ach tá imagination iontach ag gach duine, so, ach is dói lom go bhfuil an méid sin agla ar lán daoine fuair a chuid héal freisin. An bhfuil? Well, an bhfuil sibh ag déanamh na rudaí gur bhála a dhéanamh, nó an bhfuil agla rudaí a dhéanamh. An bhfuil, oh, I'd love to do that. I'd love to do that. Bhála mé sin a dhéanamh, oh yeah, bhála mé sin a dhéanamh. Cén fánach bhfuil tú a dhéanamh? An bhfuil agla ort faoi de héal freisin. Tá agla ort faoi de bhás agus tá agla ort faoi de héal. Tá siad an rud céine, like, come on, So chur cheist ort féin, an bhfuil tú ag déanamh rudaí gur bhála a dhéanamh sa saoil seo. Well, ní lis a go cána bheith tú dul, so come on, like. Okay. What? Go. Is Minnick? Okay. Oh yeah, I didn't do the right pages. Okay, well, never mind. Okay, so I wrote down here, is Cévéad anti-aging cream a úsáideann tú? Ní bhaidh tú lá sa bhréis seos. Come leis céil. I know, it's industry iontach é anti-aging. Ach, ní bhaidh tú lá sa bhréis seos. So, chud ar cúm, más malat, Más malat, it's coming, it's better, yeah, the bhálam. Tá gá batteries le ceannach a gom tá mé choní im a truck agus caiig méid airgad dóid. Okay,
Okay. Tá de chuid bás ag siú leat I gcónaí. Is dói. Okay, tá de chuid bás ag siú leat I gcónaí. I ngach oed a héan tú, I ngach nóméid a héal. Táim cínta gwyl beagnach gach duine ag smuoineh ar chuid bás gach lá. Ní lés a gut gwyl tú ag smuoineh ar de bás gach lá, ach is táim cínta gwyl gach duine ag smuoineh ar bás, well, beagnach gach duine ag smuoineh ar bás gach lá. Dus, mar chruthir ar seo, féachar na sliata ina míon beagnach gach duine ag cheachant an bás, le mórandas na ráin a ghlachan siad. Okay, tá is a gwein gwyl, anti-aging cream an, tá is a gwein. Ach, tá crua eile. Ó ráha an bóthar a trasnú, nó gan é a trasnú, nuair atá tú ag teacht, nuair atá tú ag siúil ar an bóthar. Bhfuil tú ag fanacht leis an, ar bhfuil tú, say it again. Ón ráha an bóthar a trasnú, go gan é an trasnú, nuair atá car ag teacht. Chuig an ráha ceocha bia ihe nó gan a ihe. Céim far mar sin nach bhfuil míad sásta chaint faoin bás, go dtí go bhfuil duine sa chlán, nó ghaol, nó caroling ar leaba a bháis. Céim fá? Beidir bhfuil sé sin nach le, I don't know. So, agus even ag an am sin an bás, nuair a bhí ma athraigh fáil bás, bhí is agam go raibh sé chun bás áil, agus dúirt mé le mo bháthair, tá beag daddy ag dul a nacht. Agus dúirt sí lem, níl sé. Agus tá sé, beag sé ag dul a nacht. Níl sé ag dul a nacht. No. Agus fuair sé bás an ihe sin, agus ní, bhí an tam có special. Nuair bhíon duine ag fáil bháis, is am iontach é, so tá sé cosú le beirt, le bhre. Bhí mé an ar bhre agus ar bhás daoine, agus tá an energy sin fuinnimh, sorry? Fuinnimh? Oh. Tá an fuinnimh, stoil am going fuinnimh céine ann. Anyway, so, okay, well, is áitim gur chaithim míad an méid sin ama agus airgid ag chaint é a cheachant seachas é a phléir. Bhí bre ag gach duine agus beag bás ag gach duine. I ma haí is anan an dárod. Well, tá is. Yep. Okay. Is minic, tá is a gcuin go léir gur is minic go dagan an bás go tugann. Agus is true é sin, is true a bhór, ná féidirling is true a bhór, ní caiim mé an rud eile rá, is true é. Ach, tá is dóilam, tá is agam, tá is go bhfuil an cancer agam, go bhfuil an tá agam, agus tá maithas mhór an admhail go bhfuil tú beo agus go bhfuil an bás in ann-dit. Tugann fios ar an mbás, seans-dúinn. Now, sin liste a scríomh mé si is so fandom, because tá sé, is tóilm go sé an simú. Tugann fios ar an mbás, because in my experience, had I in Gregor experience? Oh yeah, that's right. In my hahi, tugann fios ar mbás, seans-dúinn, laise aimsú in ar Bheatha, agus lo siúd atá mór lo. Tugann fios ar mbás, seans-dúinn, a eicáil, an méid grá atá
ag daoine dúinn agus an méid grá atá a gcuin don áchara freisin. Tugann fios mbás dúinn dul sa seans agus rudaí i do héal a dhéanamh a bhí i gcónaí ar intin agat a dhéanamh. Tugann fios mbás seans dúinn creidim I rhythm de héal fiú bháin am de bháis. Tugann fios mbás seans dúinn siontanach de lugaí is de habáistí eáil agus a bheith grábhar cinálta agus mathúnach le dit féin. Tugann fios mbás seans dúinn siontanach I lugaí agus siontanach Tá sé gaclar. Dontanach I lugaí agus tá báiste dúinn é a eáil agus a bheith grábhar mathúntaach dus na daoine eile. Tugann fios mbás seans dúinn de áileachta éine eáil agus sult a bhaint asú. Tugann fios mbás seans dúinn ahanana chuir ar an scá nó an deireacht inad féin a cheapas nar chur dit a bhola ach a chur I bholach agus ina anad sin. Fáilte churrumpó agus iad a bhola. Tugann fios mbás seans dúinn Gaeleg, sorry, this is the bit that Liam translated for me. Gaeleg don tol diaga, oh yeah. Gaeleg chun tol diaga agus fearhíocháin a aimsú an it féin. Tugann fios mbás seans dúinn eáil cé cócóbharta grábhar cosantach atá an bás. Agus tugann fios bás dúinn do chrí a oscailt. Do rún díomhar an mbeatha agus an mbás. Ach, fanóméid, nuair a thuigeann tú go bhfuil do héal os de chóir amach. Is féidir leat eáil an leis, nuair a thuigeann tú go bhfuil do héal os de chóir amach, is féidir leat leise aimsú inar an Mhaolta agus lóisiú atá mór leo. Agus is féidir leat a eáil an méid grá atá chairde leat, an méid grá atá ag de chairde leatsa agus an méid grá atá ditse dus de chairde. Nuair a thuigeann tú go bhfuil de héal os de chóir amach, is féidir leat dul sa seans agus rudaí a héal a dhéanamh a bhí I gcónaí ar intin agat a dhéanamh. Nuair a thuigeann tú go bhfuil de héal os de chóir amach, is féidir leat creidim I rid a héal fiú bháin am de bháis. Nuair a thuigeann tú go bhfuil de héal os de chóir amach, is féidir leat siontanach de lugaí is de habáiste eáil a bheith cinálta grábhar agus mathúntaach dit féin. Nuair a thuigeann tú go bhfuil de héal os de chóir amach, is féidir leat siontanach I lugaí agus habáiste daoine eile a eáil agus a bheith grábhar mathúntaach dóibh. Nuair a thuigeann tú go bhfuil de héal os de chóir amach, you know what I'm saying, basically, right? It's all the same. When there is a lot go bhfuil tú chun rása áil, nó go bhfuil do héal os de chóir amach, cad é an difríocht. Cad é an difríocht. Agus mátá difríocht ann ahrú. I mean, féach chur ceistir de héal. An bhfuil tú ag déanamh na rudaí gur bháil at a dhéanamh. An bhfuil. No, má bheith tú chun bás áil, beidir go dhéanann tú. Ach tá tú fós beo, den é. Is seo do héal. Agus tá de bhás ag siú leat I gcónaí ag mar chara dit. Agus, you know, yeah. So, faoi mar dúirt mé ribh seo, tá bás in ann dúinn olig. Is ionintach an tionchar atá ag an mbás ar a bheatha.
Credum gur lú chara gráver an mbás dúinn a chuineann muid bio agus go a dúiríonn muid I dro muir mhór nonanis tríanar rána a thrórú. Inéire an lei níl aguain ach éon ball isce a bháin agus tá míad ionann go léir ag brath I mothuirmse is é abhainn an mbeatha agus is é an mbás atá ach sa dábhrúach. Faoi mar a chuireann an abhainn cruth na brúchibh, teoraíonn na brúcha chéine chun na farraige móra gach abha agus strahan go bhfuiligh siad in éon mhór. Tugtar dom nuair a tigtar dom. Nuair a chrican míad ar an mhuir, nach dagan an mbás muid ach go bhágann sé sin go dtí go nara muid tro na ngealta chun fille arás ar an talamh mar bháisteach agus go dosnaíonn an phróisis even arís. Tastíonn aniu a haspóint gur chara dhéamh an mbás. Níl a bhallairt ag an mbeatha ach gur chuid den mbeatha é an mbás. Okay, scríb mé árán beag. Scríb mé árán beag, ní tá sé anna beag ar fad agus ach go bhálam é a chana dhéamh. Is that right? Okay. Let's here we go. Oh. Just see my lovely dress. Caig sin. Magúna áling. Canin áling. Okay. Scríb mé dumping. The air Shabani River. O dairig mer majin you ma laderna. O kadi ening le mais mashiachans ma gra. Time kunta kinta megan lag bra. Tashkul mach grier askat kadima nan derna. A good galéir agus bás iontach a good galéir. When Canada was the boss is Cara Dicke.